Hello, tini hanya hai hugo nono kona mai monka te satta kaisang kaisang mai dana tini seng mai kisatia rawi yak seng jang no hai pano tini yak seng ri pano tini raya te satta paso jin ni porer seng ranai hingkai tini hugo phaima karon hingkai mai munani bo chengkha mokra bo phaina chengkha hani bagai mokra ni bagai duty mario saimalia mokra mai phuyo mai sebayo mai chao mogodam rok phuje kitar bayo saimalia dol bangmani hani bagai automatic sing duty marika toksa toktini jala tongmani tabo khe mokra rok je phaina surung thaka hani bagai birat sangatik tekto jala emon jala pura khai mokra dolok pio gya hani tongmani tini phara phaina naigena duibar phungo waisa thaching dibor waisa phaya koi lai thanga po yang phajing ni phaika hingkai yang phajing lai thango yang wamlang bulung wa bulung hingkai ayang wa bulung ni phaikai yang lai thango rung jakhai hingkai bo bongni lai suma lamang tokha birat sangatik hingkai abon bagai tini phaijak bukti khaini gena phaima da nungno hingkai teisa tini phaika hingkai ba sintani kota tokri bono rungna bagai gula tongo ekmatra kokna bagai badul bai hingkai bo kiriya mwsai rok phonugo o boundary ni khunta rok kawai se wachi muchi ke phonugo absukjak sangatik mokra rok abo borok no bo chaya to himaya sung ekসময় chini borok mani sibo mokran tongmani mokran hoite borok wngphaio ba borok no hinui tam chaya khainai ba hingkai ekdekhe bono rwngnani kiri rinani singri ri rohornani hingkai hanya hai rwkfru chimi khar tongo teisa phaio ating tongo ta hingkai jaro nukha na mai rok kobangma haike muntokha ekdom tei koyekdin pore hingkai mo tongthok huk pura ekdom nilibili jaga wngwi thanai hukni mai rok rabaikhai oro o haping huk kwcham hingkai bono tamhin haping no himle haping kwcham hingkai aro o mwkhwtwng thaikhetwng rok thaisa thaini tongkhai eko waisa wuisu beraiwi khol thangbai jagana kai phantok rok kaijak tongo chakomura rok aborok bagui phaikhe phaina ta hingkai chinta to khailai tongo je oro bising rabot bagan bising jehetu huk khailaima ba rabat no bo jehetu poriskar khai tongna nango jokhon huk paithammani yagulo bo mungse kristi khaijagui mano jodi khaijakka hingkai norok nuk naima channel ni bisingtwi no naitongdi hingkai hasukto kok sana naiya tini actually mokra rwgna phaimani mokra rok jodi nukha hingkai norok nang phunukgana hugo bomo haike attack khai borok sangatik attack mamari bongni attack hingka abo sajung kwni hingkai borok no borok si hinchukia bongmoni si hinchukia borok asukjak hingkai tini borok budi khai chukyang tini dang phaijak first time je puila phaima dino mokra rok baba saichung chukijak liya waching muchik khai phunugo mwsai phunugo hai tam chir phunukhono hai bokor sokor mang ekdom saple maya horonglang habo nogo thangsokinani amsuk obostha hingkai to tini bwtui wng naigena ang to phaijak kwrak majra dari mano hingkai norok kwrwng tongni channel bai ang phunuk mankha hingkai tini chesta khaiyana Badone simele khawai thakai masek tai besek tongse badole mai koto sawai paikhenyo badole thangchogoi ase kenyo Maitale mamite motor wane
Tini ke nokbar bo phaya garingo iko fan rok se choli na sidi emon obostha ang phayo mai bo mon phaikya mane tamba last fight norok film rok nugeda last fight je pro last boy panya digi thango action bo krango last fight to kai kisa nayok bo kisa kosto mano gundar bo last to kai sas thithamai nayok bain tangjage ama haina haiko tawko huk khaini rogo 9% simalia kosto yang mai bo mona chengkha mokra bo phaimani sasti amon jala rukul malaya tini nagina mai bo mon to ka je to hu go last fight digin thang do ba fight last to mokra rok nang la nak sion bujiman segini telang la sine ke to bo phaima to nugia khoti ni mokra pongo phai je thangmani gang nang no phonograma no nai na mokra rok no emne oro je mokra puila o je puila 2-3 বার hugo hamnani sujung ma haboro abon pore jeng jokhon saiman thangmo pore hugo jeng hamnani jorari liya jono no khaini bo ayang hukina te laima thango tabo toba ang no tini para phaino sarik ni 5 ta digi ro phayo tabo abo chaitok na paya sangnai tongla subscribe kisa khairi gari subscribe khairi dei tam naisimi tongla Ini nukra daro mai mon chana sidi ekdom mai jatana mon thamai kha besimo mai no koyek dini bisingo no ranani mukra rongni jalani bagai mai asuk kaham ka thajak tabo kumaruglai matong Hingkai narok naji ani uglogoi narok yang anu nuka u bolong rok sotol pai thamai ma braya nil kala ni kisa busuk kisai yang nunu ka hasuk abo line mo abo hingkai ayo hasuk abo tamhani petra marok huru riang bostia girongi tak riang da tong semi aingo abo ekdom haya hasal tamhani petra hasuk ai side ekdom siari hai rigjang rok nukhnabla ani gulogo hasuk bolong rok pai thaman parang naro gari tong tei nohor kan gulogo samabuna tok phaikana ang soton mari na kijamo tan tok hati tikhnau tok phaika tok thuro kharka tok thu piara amai rok phayo yang mai chau mai monjak abo belai birman kotoni bising tising kalainai mani tam male সময় মেয়ানি বিসিংতে এমন শাস্তি খা সামুং খাই জানে বড় রক শাস্তি মানো কিন্তু সামুং খাই ফল মামানি আবার কিছু আলাদা ব্যাপার টং ঠক মা হাইঙ্গো মানে একজাস্ট সরি মাইন্ড ফ্রেশ মা হাইঙ্গো তাঙ্গে হিংকাই নিজে কষ্ট খাই যে ফল মামানি ফল মাখা বেড়াই টং ঠক আইসি হিংকাই তিনি এমন কষ্ট খাই খেলে গেছেন আনি তো একদম টাইম জরা লেনা না ফান জরা করি হেং থাঙো তব সে আং ঠিক মতে গাড়ি তো অর হুগো ডিউটি ফাইমিয়া নগনি বা অর মা সং বাবা সং মা ফাইও আং মইকে আং তো পঙাই রবর রাখাইছে রবর রাবায়া কো বাই রবর আয়া পঙাই খাঙ্গাই ন হুগো বরক তুনি ফাইও মানা তুনি ফাইও একদম পেলে পালা 4টা 4:30 দিকে দেবো তারপরে আংকি বিল থাঙ্গাই রবর রাওয়াই রবর রাই দুধ থুমবয়া কয় মাইচা খাই তাইসা সেরাইতলাং স্কুল স্কুল একদম 2 ঘন্টা স্কুল খাইরি নাসিংয়া কয় বারা নারক ফানা বারাও তংমায়া খয়াং নগস প্রবলেম বাগৈ হানি বাগৈ বারাও তংনা সময় ক্রিং দকা 1 মাসনি পুরা একদম বাসা বারা
kicha phan tong eri na nang gai school ni phaya ko oi sari ko teisa yango hugo phaya koi borok tlang ma thapai abon pore se nogo thangai tokoi musoi sari ko কোন সময় জরা মহাই কিসা ও দোকান পা দগ নখর মান দোকান দগ কিসা তিয়া বেড়াইনা রখি নখর পাড়া রং দোকান দগ গাই মাই রসায়া কই সুস্থ সারি কো কিয়া লেনা জরা মান আম হাই অবস্থা एक्चुअली सब समय एक्टिव दङ सरिब दौरादौरी एकदम रेस्ट करि दङ हांखाय माइन कोनो एकटा हामिया चिन्ता वानसुन सुजुग माय आंखै सब समय नि बिजि मानसि दङ सामं बाय गाय আচ্ছা ঠিক আছে সাবস্ক্রাইব খাই সাবস্ক্রাইব বটতং গাসিম নাইতো না মামু সাবস্ক্রাইব খাই দে Genaro no kunai ko mai tang sani bahan paite te ke sai kalang amse ke sai mano ko ma hai ke chaja ke te duty na ya to no nasila se mai tang koto no o mai ke chatra chau boro o mai kol sara tong si kunaro o mai ke chatra chau boro ko mai ko ton chaja busung ke sa kai mai cái mai tang sau cái yang cái kisa hap lo koton tong su no huria hanya bagi sau langan ta si bega mai cái gai abra te jali tong ma to sa tok te ro no ne bisuk sari man ba ঠিক আছে anya banaro video mo mai tang no ran ya go no khna moni te tong ha বস সময় মাইরা ওই মাইকে তাল জানানি জরাও বুকুগো আম খাহানো ভগবান মাংস টক দেশি টক রাথারে আন হারানো মাংস না হারানো একদম বনা আং বুক সাকতে যাইয়া নাইনা বা আম বুকুগো আসিনো ফল মাম মা আছে কষ্ট গাই বুখামেন ফল আপরসি বখাও কে ঠিক জানাঙ্গি ওয়াইসান তং তং নানি Oke, finally, mekra rok ini phaigla ka. Salbo thang tong khayang onu khna rok. Mekra phaike mo bang kok na tong mani tini. Oke, phaigla ka sama na saring tong ka. Te sarap sa nai ne lenga ne sanjar go phaipo. Oke, nok bukha ko lambi nai sing. Ini to ang thasing tinta digi sopai ka oro. Cái baba tong sapong no cái sing baba bai cái này pati ko ana bagai no ke gurum phunuk tong ha cái tok sa tok te rok thuna bagai hamna sing te kisa tana nong kholango hani bagai te kisa murglang ana ekdam sanja kai kasa sinai mokra rok ga yang nukunai ko bolong o bolong botok borok yang tilai sulai ekdam yang par na hote yang par thang ekdom ga tabu kha yang par ni simi yang par thangjak borok kai abono kasunan bagai kasuna bolte rok khanya bagai onkhala jak ga tini phaigla ka samabona jodi phaiga ga tenu khamu next din rok program nang nang chesta khayana mkhra bom haike te khai ho ga tini baga sano Oke, tak belum subscribe ya, guys subscribe tuh. Hari dia baru baru, ang tomat khazau. Sampai. Ini orang nak kena sapong, asap sapong kutung go, nawar kita kan kiri tongmani. Tak hari go se, nawar thana naima jarawa, nawar phai fan go disiu. Sorry ya. Nanti, se kosto. Bukan nomor bonaka, nomor tanah zorakai. Oke, singkat ini bagi asal hambai. Malah next video.